Swyddog Iaith Gymraeg Met Caerdydd, ymysodraig ar gyfer tîm cyntaf y hoci ac yn ei thrydydd blwyddyn yn cwblhau treithawd hir. Ond beth yw wythnos ym mywyd Sara Patterson? Dydd Llun, strength and conditioning gyda'r tîm hoci am 6:45, wedyn ymarfer hoci 5:07. Dydd Mawrth, darlithodd 11:4. Dydd Mercher, Bucks, away, home, mae fe'n Milan y diwrnod. Dydd Iau, darlithodd 10:10, wedyn gwaith fi'n gweithio i'r urdd, so mae clwb dy fi o 3:4 yn ysgol Glamorfa, wedyn ymarfer hoci hanner 7:09. Dydd Gwener, S&C am 7:45, wedyn dwi ddim yn y brifysgol eto, so mae hwnna'n cyfle i fi dal lan ar gwaith cyn mwynhau'r penwythnos, a hefyd mae gêm dy fi bob dydd Sadwrn, so dibynnu ar amserau. Waw, ti'n chwarae lot o hoci mewn wythnos. Pryd nes i ddechrau? Nes i ddechrau yn blwyddyn 7 a ges i dylanwad ar, wel, oedd athrawes addysg ffwrdd fi wedi dylanwadu arna i ymuno chlwb, sef Castell Newydd Emlyn. A ers ni, o'n i'n wario i'r tîm cyntaf yn 13 gan oedd ddim tîmau ieuenctid i gael. A cael fy ngweld dros Gorllewin Cymru, a wedyn parhau i trwy'r ysgol, fo'n gapten i tîm yr ysgol. Un o'r gemau cofiadwy sydd gyda fi oedd cael fy newis ar gyfer Varsity Llynedd, sef gêm yn ei cystadleuaeth mawr rhwng Prifysgol Met Caerdydd a Bath. A nes i sgorio'r unig gol yn y gêm. Fe gollon ni, ond o 2 gol i 1, ond na'r sgôr gorau ni wedi cael ers sawl blwyddyn a fi gath y gol, so na un o'r gemau gorau fi wedi cael. Ti hefyd yn swyddog iaith Gymraeg. Beth yw dy ddelyt swyddau o ddydd i ddydd? Wel, fy rôl i ar y cyfan yw i treol hybu'r iaith Gymraeg a treol cael llais y myfyrwyr, i gael ei glywed ar draws y prifysgol. A un o'r problemau ni wedi cael ar hyn o dros y blynyddoedd yw'r cyswllt rhwng Cyn Coed a Llandaff, gan bod 2 campws gyda ni. Ni'n trio cael teulu bach clos o siaradwyr Cymraeg yn Met Caerdydd. Gyda'r holl bethau sydd yn mynd ymlaen yn dy fywyd, wyt ti'n gweld o'n anodd ar y degau? Rhai wythnosau yn wath neu'n anoddach na'i gilydd, jyst yn dibynnol ar os bod dan i gêm i ffwrdd, mae'r diwrnod cyfan yn mynd. Y diwrnod hyraf fi wedi cael yw trefeili Llundain, gadael am 8:45 bore, dyn nôl 12:40 y nos. Na'n diwrnod hir, ond mae rhaid fi fod yn drefnus gyda gwaith y brifysgol, meddwl gyda treithodau hir. Fi'n fach bod fi'n naturiol yn person trefnus, achos e'n meddwl fydda lot yn gallu bod mor brysur yna a cadw fynd. O pob lwc i ti, Sara, yn dy flwyddyn ola. Diolch yn fawr.